ókkole, pablik ókkole. Tuáñra hotá gín fúniyóre share goríba, fottí uggúa báiyoré share goríba. Tuáñrattú gairot no uçér engila hotá hoódde, añár uggúa huzur, añáttu muútun saf. Edún hotá hoódde tuáñrattú gairot no uçé no báiyain, tuáñra engila saái táikko, tuáñrattú engila fottí uggúa bái beggún ek ói zagói na, tuáñrattú gom no lagedde né? Tuáñrattú mani engila uggúa uggúa báiyoré zasé engila fottí ezzonor buddí zana foribó, buddí a foribó. Añár uggúa aijja muútun safe zasé, kessú báiyaindóre zasé hotá hoódde, iíne zasé beggúne fúniba bóli acá gorír. Ji bái, añára bekkún ettefak ói zaigói, ettefakor dara, ettefakor rosi, faáror, ettefakor no de asé, faáror uttú sole. Ettefakor rosi beci mozbut. Ettefakor sáñte añára ham goillé ham wujudot aibó. Tóile incállah acá gorí añár hotá buzí faijjó bóli, añár hotá gín fúniyóre Mastor Nur Kamalor channelor mazé aññí házir óilam. E channelor video ibáre alhamdulillah acá gorí onorá share goríba bóli fottí zone fúni, dilor sáñte. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja uggúa añárar huzur saf Insaniyot TV channelor mazé zasé, Mastor Nur Kamalor channelor mazé zasé házir óiyi, de Allah cúkuriya. Moloi sáb, one hoón asé? Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, aññí fura koumore hotáganor request gorídde, hotáganor sual gorídde. Te alhamdulillah, Mastor Nur Kamal hoódde, e bái, ibáyo koumolla kissú mehénnot gorédde, yiánor mazé kúb beci cúkuriya. Tóile koumor mutallaka báiye boóut dhílla mehénnot gorér, koumoré modotolla mehénnot gorér, koumor de asé kamiyabilla mehénnot gorédde lot failam. Te alhamdulillah, zendilla báiye mehénnot gorér, mehénnotoré Allah taala kobul gorouk. Báiye de asé boóut maincé faní hái no farer, fáikor fáik diyeré faní bebosta gorí diye. Endilla boóut zagar mosóit modorasa ókkol báñgi giyé goi, taráre mosóit modorasa ón gorí diye, maramot gorí der. Tóile báiyor mehénnot ar de asé boóut maiyafuain ókkol besára ói hóorot zai no farer, zuragata ói baade hóorot di féli no farer. Tóile iínor mutallaka yó kúb beci báiye mehénnot gorédde dahá zar. E báiyor mehénnotor zoriya beci maincé faní hái farer, beci maiyafuain ókkol hóorot zai farer. Ar de asé beci mosóit modorasa ókkol maramot ói aiyér. Tóile e báiyolla de asé boóut zagattú attack gorí ókkol neeli zargói. Tóile yián de asé añárar insaniyoti ham no, añárar koumor hélaf. Te añárar koum añára bekkún ocáhai ói giyé goi de thaimor mazé añárattún bekkún ettefakor sáñte táka foittó de zagat. Honó uggúa báiye honókiyar modotolla mehénnot gorédde óile ettór mazé báiyolla házar dhákottú de asé attack goróiya, házar dhákottú de asé eskal féloiya ókkol ói zagói. Yián noón accíl, añárattú de asé, añárar théngor tóle zobin nái, añára de asé uottú sáya nái, kessú sára héen ekkán zagar mazé añára roiyí. Mehénnot gorédde ítarar mehénnotor mazé bol diyére aró mehénnot torki gorón accíl de zagar mazé. Ehón añára honíkiye mehénnot gorédde óile íbar hañsé házar de asé attack goróiya neeli zaigói. Allar waste meherbani gorí endilla attack goróiya zará asé ítararé Allah taala sóiyi hédayotor buz douk, Allah taala taráre fíraibolla toufik douk. Sóiyi buzíya, buzíbolla Allah bekkúnoré toufik ata gorouk. Tóile hísabe añára báiyolla attack no goríyum, baade ar de asé añára hon zagar manúic, añára hoçé así. Ó bái, añárattú bicí mehénnot gorí, añárattú bicí buzíbar hotá. Te añára hon zagar manúic, hoçé así, hoçé foriré har háñcca boni roiyí. Tóile añárattú nizor decót zagói foribó, mogor zaiyum keéngorí, añárar hók to ekkánó ada noór. Añárar hók loiyóre añára zaibolla kucíc goríyum. Añárar hók ki, hók sára zodi añárattú zaa foredde óile añára bilkúl zaibolla razi nái, toiyar nái. Tóile añárar hók, añára sáre duniyair hañsé request gorír, Allar hañsé request gorír, añárar hók kin añárar hátor mazé loiyum, faiyum, faibolla bóliyére, ba ze honó cókole añárar hók añárar hátot loiyére nizor decót zaiyum bóli acá gorír. Allah añára bekkúnoré nizor hók wapes nosíb goríyére nizor decót zaibolla Allah añára bekkúnoré toufik douk. Ki hoó de, Borma hókumote hotókkal foijjonto hotó kisímor gorí zulúm gorí aiyér. 1942 ottú ze thaimor mazé Borma dec azad, 1948 ot Borma dec azad óiye, yar age lóti añáráre Borma hókumote, Borma koum, Mog koum zará asé, tará añáráre zulúm gorí gorí aiyér. Tóile e zulúm iín de asé ekkán ekkán gointú sailé añárar burá buri ókkole aró bicí to bicí zane. Tóile bái hísabe e zulúm iín bekkúne monot gorí añárar hók añárattú átot gorí loiyóre nizor decót wapes zon sá. Oinno thaimor rifuzi loi, e thaimor rifuzi loiyóre de asé bicí bec kom. Oinno thaimor mazé rifuzi accíl de yá de asé dhoilla bodhoilla gorí giyé goi, ódde zulúmot añára cíkar ói giyé goi. Emotto añára zettór mazé híjorot gorí aigiyé goi, intú nizor hók sára wapes zon, eçé mori zon nan bicí behétor. Intú hók loiyóre wapes za foribó ze nizor decór mazé. Tóile hók sára honíkka zaibolla kucíc no goríyum. Añárattú koumot bekkún ettefak óibolla kucíc goríyum. Añára na ettefakir mazé Allar modot sáan no táke, ettefak ónnan dorhar. Ettefak sára Allah taala nizor modot no, hótai fele. Tóile ettefak óidde óile añára de asé nizor decór mazé nizor hók loiré zai faijjum buli ekkán acá gorá za. Toi añára zedún siyasotdar ókkol así bekkún ettefak ói, zedún mehénnot gorédde manúic ókkol así ítara bekkún ettefak ói, zedún modot gorédde manúic ókkol así bekkún ettefak óile beci behétor óibo. Toi baade koume, matehati ókkole, báiyain, tuáñrar hotágin fúniyoré share goríba, fottí uggúa báiyeré share goríba. Tuáñrattú gairot no uçér engila hotá hoódde, añár uggúa uzu ar muútun saf. Edún hotá hoódde tuáñrattú gairot no uçé no báiyain, tuáñra engila saái táikko, tuáñrattú engila fottí uggúa bái beggún ek ói zogói na, tuáñrattú gom no lagedde né? Tuáñrattú mani engila uggúa uggúa báiyeré zasé engila fottí ezzonor buddí zana foribó, buddí a foribó. Añár uggúa aijja muútun safe zasé, kessú báiyaindóre zasé hotá hoódde, iíne zasé beggúne fúniba buli acá gorír. Ji bái, añára bekkún ettefak ói zaigói, ettefakor duara, ettefakor rosi faáror, ettefakor no de asé faáror uttú sole, ettefakor rosi beci mozbut. Ettefakor sáñte añára ham goillé ham ujudot aibó. Tóile ze ze lainor mehénnot gorér, e lainor mehénnot goittó di añára pablik ókkol de asé ki tarár bol di, yián beci behétor óibo. Dec bidecor mazé táki di ítarattún dhoilla bodhoilla ektelafat ókkol, fitna ókkol beci fúna zar. Te acá gorí muúmikká ítara bekkún ettefak ói zaibo de yián. Honíkkáre hás gorí dóri hoibálla no sair. Tóile mehérbani gorí bekkún ettefak ói zaiyum buli acá gorír. Tóile añára zodi onora siyasot goróya, modot goróya, mehénnot goróya, kucíc goróya, bekkún ettefak ói de óile toi matehati ókkol, pablik ókkole cánti faibar ekkán rasta asé. Toi ar zodi añára tarár muhálafoti gorí de óile, tará mehénnot gorédde, siyasot gorédde, tarár kucíc gorédde, ítara e besara ni zaibo hoikká. Tóile hodún maincé zodi target gorédde óile, hodún maincé zodi mehénnot goróya ókkolore zodi bolok félai dedde óile, éttar mazé ítarattú de asé muúmikká rasta andár ói zagói. Éttar muúmikká rasta kucíc gorí zadde yián rasta bon ói zagói. Tóile ótolla kucíc gorédde ítarar kucícor mazé modot óibolla añára ki goríyum? Bekkún ettefakor sáñte de asé ki há hoi, hoi ere bekkún de asé juab diyum. Incálla acá gorí añár hotá buzí faijjó buli, añár hotágin fúniyeré Mastor Nur Kamalor channelor mazé añí házir óilam. E channelor video ibáre alhamdulillah acá gorí onora share goríba buli, fottí zone dilor sáñte fúniba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, cúkuriya, alhamdulillah.